Abuganire aseke nyurukiao ekiota gitutumanye asubwango mono abunda isi reke nambeye asesimiao enoti isano na ibere inya isatu isano nemu ibere isatu isano na isatu isano na ibere eyemo elioto akere nabasaki baito baikasuri na kubekoro boti ubwo asembeo Emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simi yao ime. Rumba imeburera ya rumba. Wana mapambala tupatie nyama choma kila mtu mikono juu. Wana mapambala tupatie kachumbari. Nostalgia, emeburera, the really rumba nostalgia. Negi ntoko igukego swapaka the bone marrow. Kiaso to the DNA, you know. Kere Jumamosi, chinsa isano mibere nenusu, chamobaso, goika chinsa ikomi, chamarwoba. Na papa siko the bad. Enyoni atakuwa nakuletea kila wiki Jumamosi kuanzia saa 7:30 mpaka saa 10. Rumba nostalgia emeburera. Rumba nostalgia. Utapenda rafiki yangu. Utaipenda. Ndizi TV Ubwansu Gusii. Bienvenido mwancho morigeri on Ndizi TV and on sia soberete na nimambigya tokonyana sembewa somuruberi Ensakia anegoto kore wiki yeri tkorire ria ichuma chitariki sarne momotinyi no yu Kemuma kujirubere nemero nkebiri naisito na kwabokire minto wa sokiru cyasi kwakya osembono ndete kweroberia ya tukwarigania somuruberi Ensakia nditoroseri tkulia otogotaina kibwakire bia ikyatwekire ase studio ase mambi yaboniga nero Ndizi TV Ubwansu Gusii Joshua nero ene kiruna ebinto byonsi bya beire bya kabise ina mali byamo nechibicha semambi yaboniga asumuruberi Ensakia meyagita seni kyawe nambe yamo Ndizi TV nero Ubwansu Gusii kayoro manjumuri kwabokire gose toraboka bono boka yara muyabwire kwa yikunene kwa yete koratiga ya nejiga kichoko boka erinde oso imeyomroberio tujakamana karona uruberi tiko cyase kibao kyao kerituko aliago lia ichuma neri tuko liko balienge abadena Friday ko balienge free Friday ko balienge kabisa ntuma ediningi lakini ndende ni golile lienge kolende jamsingi do kwariania somoroberio Ensakia bona mambia oso imeyomroberio tujakamana na tukora manaye uruboni mpaka chinsizo chabono mambia enero Ndizi TV Ubwansu Gusii. Liye mono kegima omwancho morigere ryando saso tegerete bwakire buya na kikwabukire nyasawa twachere ande twaumiranira asembeo ase okosanga ayamo abere igana 3 erito nyale kogenderera motwe mwancho moriengo kwaregane kegimo nyale koba asomoro Ensakia erieta rya Dorcas Kemuma nani gotrashi kosanga amange kegima ase rituko rya lero igoto basogosuka mumaete ngalero ne rituko riria okwebwatoka buno yominto agotebire nga free Friday yani una chiachiria kabisa igokonya kubwate okugani gose osaba kwa gatera na bokonya kolingera likunya na ali bwanchiti onya ochora komo oyeri ndo nyale gutuma ase request hawa erike goika igo mwancho morigere ngo kwarigania boikera no kagimanga bono twachakire kibago gose twachakire omuro Ensakia to basabo suka to basabo kuneke no nyane remote aye
igabo na ikaranso ike onde bono igonyale gotutumira SMS tungaki nchenkuru asigete nasoire ime yo morobiro ose nabokire na chakire kibago kyane na ime yensakia abo igotosuke motwe. Ebyo sana manju muri Ndizi TV kutoka tena bone kwa Swahili meyo morobiri nyirondora sensemo yemitanda Facebook tonyore Ndizi TV News digital kwa sensemo ya YouTube na kwa tonyora Ndizi TV News kunywa chinga na boto tweet Ndizi TV News wa kerenga kyao tumegwetera asinambe yera skini yurabu ya 0792192834 na beto ya studio jumbe yao na kutoka ndizo tena kwa bogire na kiroberti ditskuriao di chuma ligia Badebe mburango tuere kurende nige kugusa asore mburango tuere nembe yendete kugusa ase orogogo rwagusi anene asisemo no yendete ko tebe nino nero lakini bado turara gusi ya beire serious tumetuzine jutu tutia sama tukale bosio etuganyete no yendete kubeka emerubida kina kibwa akire nkayole swasensemo yemitanda na kyo debo tambene kerokwa bokire kerokwa ndasikwa kyao tokonyara kubugorie TV ya kuri nyumba mwa na yakwana ngotena kwenda sensemo yemitandao Facebook watonyora Ndizi TV News Digital boya sensemo ya YouTube watonyora Ndizi TV News indi watu bwate sensemo ya Facebook you like you comment and you share sensemo ya YouTube unatora subscribe ruwe giraba sensemo ya Ndizi TV News you subscribe kwa beke notification ekengere ngiraria ekromoroberi no yo chakire inde twa o ekengere kya komanyina ya notification ya nomoroberi yo mokonga bisa moroberi mo bo o chakire me Ndizi TV na wansu bomogusi bija ke ma igo mancho mori gereria ndo saso o turigere tikorwa ni woto go chugo chaka nense meri ntanga ni yugo kwaliga ni ali tanga ni kegima tokomanye nga twachakire emerimo go se twachakire omorobiro bwenzakya nabo igo totomera SMS bino yo minta kwa resire ase Facebook yeito abo asago tinga ogo chugo tomera ase Ndizi TV News Digital nabo iganse meri ya YouTube on Ndizi TV News nabo igo tudikire SMS ase nambeyo ase screen yao nabo igo mwancho murigire tutenga kinga yo obwachakire ritukokoru nga yinke bagoki wachakire gosenga iwa otete kwasoka gochi mbale abange onyore sai bare romaite omete buna ile Friday umuntu kuyunga toboka mete Friday yerange na ne weekend na abange go baswere gochaka weekend yabo lakini no mwancho murigire nere bukya kwaboka winari emburi okuboka mapema elikwebanga bwikirano ase emiremo yawo yonserio ya oranyara okora kirari tuko iganda syaso torigere tikoro tutomere ujumbe otinga twachakire twensi ntoreyamo netokumanya kitu onsina togosuka motwe aseliboa erimo umanchu morigereria tobasa gosuka amoigo nankonya kunyone nganto chuko twara ebipindi ebinge asitukoria lero Ndizi TV ne kwareganetia mange abayigo moroberi oyo nyabeta ngo chori gocha ari chisa chamara waba igoto suka amange na gwetireke uranyari gosuka Ebyo sana mwanju muri Ndizi TV ogenda kwa manainto asimambia bone katota kete SMS yao yana koje tuma wetira sinambina twatebya ngayole bali barase bunge ya machoge chaji machoge bura mumeamka abarase bunge ya bonchari mwabokira barase bunge ya kitujache north abarase bunge ya kitujache north south mumeamka bari kituzubasaba ngakimwabokire abari bo basi mumeamuka Joshua ndo basi babokire twaba barabokanga ari nyomeke group nimeze nabona mwabokire karumanda takwirobirgo cyaseke ba okay abanyari bari rene byari bari jaje n'abanyari bari masaba mumeamuka mumenkia ndani ya mchengo no tumugirango naki mwabokire rose mugirango mwabokire bora mwezi mwabokire bari barasinze mu diaspora naki mwabokire umwasoye meyo murobere sobokango bono ninga kichoko boka choko swa sumuru no mbali ba uchikurara lero osibali ba metasinali ensibono bango chikutumuke kyara bakore mirimo litukurigi bono bwa biri butuko mutarayika ko tumuke osikorara namukora tutumira uchumbe irimo tenga kimwara ngesi kwa keno eno kibona mu chikurara ase botuko bwa lero asense merimore ikiagera asensa kietali igobo tukomboro asensa kiabeire igombwaso obwatire kabisa igo mwaje betu akora nkariye komita soya imeyo moroberio tuchaka mnaina ntukore amo naye asimambi yabo namaganda tokorkana imena isku ya Gusii igonto beto kote binali akorkana ti county Nyamira county Kisii county cheito chonsi emeronkene na isano naibere tubate timu hapa na kosa team following team chini ya maji na timu diaspora mko wapi tutumie uchumbe yenu
wetera sense meye mitanda buna tobate wetera sisi miyere as screen 0792 192 Kemiso Motangi uko wapi? Kristo Onjari uko wapi? Kirisi Aroko Rujisa Biara Kanga Yore Engineer Fizet Maina uko wapi? Tubade simina tukura semeria nyamakuru mwensi kaimole so ime yumurobere tujaka manainwe ekarotota gete kobatura mwaso ime yumurobere tujaka nainwe na ntwakora manainwe asiritko liarero. Oigo mwanchu murigere okumanyanga asense yetu ya Kenya nturo cha monchuro lyagenete gokorekana ime na isiko gose ase serikali enene na ase serikali yechi county igonto chuko kumanya mange to basawo suka to basako genda ndonsi na nigongo kumanyanga bono nto chukorora na radio morai bwense akorire inense me area ya magazeti igongo kumanyanga asense ma ya magazeti kegoika tuchukoranga ngokore kingama onchuro lyari akorete tuchukwanira mangana yo amona yanda mange na baigase county ya Kisii ntoroche meroberi ao ngaki abalengi berire gosena kie serikali ya county ya Kisii egasa ine kobeke meroberi ko na kingaba ntonko igubaro basemi igore yembura yeto iko yego chugo chaka gotumutinyo yogati gose umutinyo yoiga ituganye tomanye teno mete ngayo mbeo yaberige ko gusasana egento gekora kyo mete abakoro ngokora barengeri ibina kerembura mbure yatigire gotu asege kigetambe bono ntoma yetina ki igo embure nechigotu kose akorengana na aberire batebire ngotwera kyono ntuma itu sine tukiara kini yagusire ebone to kwentorore na ngakie ko bakonde bantu manete gotebi kuna ngakota giri kwerenda anene kindi gyos kirate kikorwa se embura enyinge rabe toigo ase county Kisii jinsi county au serikali nene ni se county ya begiri kibasensemo ejeje kurenda amangana aliara jarka gwateka kuru ase embure nyinge ikagire gujugoto ni geseme ojina ngotwero medembura akari gotwa nabo mwanya bantara atebe kore ni nyasane rwada rijibu netu osteri gujugoto igono kuganya tuganye thina netu ostegoto kabisa mwanchu murire egento ekenene nkeringa ki intuto kogote bwebange gose serikali teite bwebange chinga kichonsi kwebanga chinga kicho mora kera ibange chinga kichimbura kwebanga na kebero to ekotoraha na kyo mora yoroche bwe county ya Kisii ba okore mirobiri gose ne serikali enene okore mirobiri gwikirana ki abamenyi be nsito ya Kenya banyoriro bosemi anyorire ama abintu bibaganeti eriwetanga korwa sama beyembura gose asogo sombwa bayigonko na kibarenga batuboire chipara barosirie ebintu bibaganeri eri kwene kinga abantu bonsi imeyense na oragongorwa Gusii mbuyabale igo mwanchu murige to basogo suka to basako gendande tumanye nga kwa twachakira asobwamo tumanye nga yoberete chinsemo chiri chasa utumugirango chinsemo cha Nyamira toteinga yi oberete emambe yabono eri tuchake aseri bwa erimo asomoroberi Ensakia litukoria rero litukoria Ijumaa litukoria gatano narimo asomotenyo yo 10 motenyo yo cha kirondo cyo kare kwenda bwango sana twaisire ukoro mwaka gusuma tore mwaka ngo erore na arabana muntu na teba ngitira bonyona bwetigalire oteire maga na maene ngite na bonyona oskire uchibosi ona kwebanga umwanchu muri wikoto atebatenga wikoto ala self discipline twathe na wikoto ala self discipline erore na ngakiwo chigokoro mwaka asenjere ya magose eyende mwenye tatanda se yebiro kuri tatanda se yebiro na manga na dokakana na isku ya Gusii mwanchu muri ase county ya Nyamira ngo gaturutire na ngakimuga bana be county ya Nyamira amos kimumyaribo abatukata mariyo ko cyesnya gitari ko ngakia kwandete igoro yingana ya gesiasa yaodana nere ndeta como suguma aruikero kolenda gatya MC baache ambo ontoroja sense meria sondu ese ginege ndrete ororogati yigese kukiabasigisi amona bagere karabaraiba kwandete ingani kurida yonsi ko yakwanda tore na ki agendete ko ba asense moyo murai bwense Dr. Wiramuto ko takare taro yae asense meri ya ruo Nyanza ya matukane agara utarira ensemei ayunga toju ko nyari gele karatu askiro chibo sikolende yanda kwera asayebiro bonoma emanjumurira weekend ndete ko sumuti ndete ko kwanda mangana mange adaga do goro ya self discipline itugara tino kwera se bibilia kolene ni wana takatura some bitu vere bitatu iga igorona kyota kere ko baye bieke kero bade self discipline ya bieka anererie ayuna asema yebiro alinga dena Dorfin Mora Kemso Motangi Kesto Njari Kirisi arogo kibose bani onseri munyanje de kabisa mona mondina ayungo ikare aba omoyo kabisa mbimano ekanojino no mwan Kennedy nyabando ale ime yomoroberio asemambi ya abone torgererie bintu bibere bitatu iga ase ebi dena ekero what self discipline akyo de koba
ase obogima bwa igentege tangani you should believe in yourself wikabwege na ebieka omonyene omanyena mondo tayo ora egene ora kwegenda kineka bwegene ta ebieka mondo rago akwegenda igentege tangani Dorcas to konyorangena you should believe in yourself igentege tangani bwege na ebieka omonyene ngakyo kwegena ebintu mbirota keiro kore no one will believe in you more than you can believe on tayo ora kwegene kuna twegene ti ebieka omonyene Wangerio okoro mete aibieke kero to guibera mete to arjibesa aibieka Dorcas eno manjumurira to guibera be go birifu aibieka aibieka me nento kia kabena usually work hard kabisa wikobe komokia wika obe komokia ase bintu byonse okora there is no substitute on dayora okonye okole mirimo ya onomokia aibieka ekero self discipline okole mirimo ya onomokia ase biasara biri okora ase mugondo okora asimochengo ya okora asigase okora no intuma to okora Ndizi bigaiga ikatokoro mokia toboke mambe achuni shosho wikakoro mokia yene kiuna magine chibicha go jira sejera ya bene kabisa kende ngetruban ekyareke trubane igoko ikomote na Joshua abutora abeka biyeri ogiri achirinze toregeona you should work hard enali ora achieve ebintu byago kabisa igento kendo manjumuria you should not give up moyo Kero wa me to bantu bande bari ba ko moyo bwe kwera mani monto bwerera bobepi igoto egende yonzi okora to ko moyo isigo ko moyo mete to ko gendera na bintu bya turubani amaine ando kero monta akuro moyo tali gochi ogendera egento kokora egento kiria agani gikokora okonyo ruiranire maiga kyagera okuro moyo egento kiende pigretu yani kabe umuntu wakambia mono yani appreciate wa appreciate na ke no boju akere wa appreciate ditana kora appreciate na hakabuya asingi njoko nyora obogimo oboju ndiyo ko bamoyo no korari tukoria rero mete nemerere bya twakangambia mono ekena abange bagane timbaika abange baika bande balinya gitari abande banyorekana namabe abande banyorete chaja yani kore ko abokire kwara siumiri Ensakia tenganya sae mbuya mona aseri tukeri usambi ya mana sobo moyo biya sana a give back nande oika bonyargo ko enana bintu bidi obwate for successful people oikunyargo konya abandi egobono gona liore monto oromu yasa nande ke asubo gimobo obogimobo ni goboro bwingi have fun tema kora twara fani na bantu bande usino maboko kora tema kora aragira na bantu bande meto montona ruta korore ndagira na ruta takimwa uta takikosanga na yani nona kanda karaga ke metimbi yote yumonto kinchuto sange ne bakaraga ke akiri mbale batari kuganigo konyo kubwataga ke tuyigosanga ekiro atwali bingaro no sange nere buya gosanga nere buya osange gento kende kyo mwere turakwanire be yourself kabaye aibe komonyene yakwega abantu bande be yourself kora abaye biega ayenjosho auta ayenje Brighton ngakinko ba inje biega yani be yourself ngakibwe manyete ngakikote kora bo improve aibiega omonyene ekuyagacha aibiega omonyene kuyagacha aibiega omonyene otwaro mundo aibiega omonyene tochukwega mundo okare asigete ose ochake kwega Joshua auta ya ega omonyene yani omo aibiega tiga kwega abantu bande okoro monto amanya to bogimagete nayo wagani komenya to kumenya na kine kyamenyete iga umayitege kira abasaya bangi konyora bagweso yase ebikoro byobosaria akaro monto konyora abasaya bamwabo andakera nabwate besa to kumenya na ki ebese yanyenyora na kiya ikiraera emyake yiga 25 era ogorire gari wagachire nabwate chibesa usina bwate emirimo yaye aye oyire otabwati kwakani kumenya obugima bori bwoyonde bonchimbo kwakani kumenya lakini bonekire okonyora ngaturi kunyara yairira wachikotema chinchira chindo ranyore beseye yaipaka kwachikuiba kwachigokora uboseri ebintu ebingi abandi pakanonye nkwega bari nonye noko tumika mariogo yogotinde no maite baro yani batatete kumenya ubugima bwabo batatete kwero sibuka abanyene batete gorambarie ekire mu abandi ekinege ntu getari nembu engi ebine bintu biri bikocha amono gotwara embu embe ekero gwate chimbu chingia tokunyara konya kolenga ngaki nki kyagera okwebe ko mokia
wege na ebe ko manyene wege na ngaki ntafika uko gose ningi kemambi ni kase abande bayikire ekero bege to mokia nabo go ikase aundi kwensekira bako na no morai bwense kokubeko mokina ande wege na ngaki nabo ngo kole merimeyo Ebyo sana ko manju bari twate na piyo ser yani kabe ahebie ko manyene tetagetio ko monto ndikiria akora kora kirio manyete kitakere kakuche kerekia na riurasuke gochibus ahina ayebiro manju bari togote na believe in yourself work hard to komoyo elinabo ogwachiu pero tagete ogwachiu ase ya akenya ose ase miromerio ya ase mambi ya abonia ayo na yebiro asense meyo gete weso miri aberata to kwende genda to tumera uchumbe yao asimambe yaboni ngayo na kikwabo gire na kiorobedi litukuri yao ase meroberia ntoma deri tukure chuma botambe na leo konyorana abairi na basani bakwe bari batonyorire kuri wasobo ikobwense ane litukuri chuma asorongorwa busi na leo konyora bono abantu bakwenda samatanga ngote botambe na ekaro kwenda matanga atoga ni okwane ahegenda karupore gosengora yao gochi ase amaderi yatigere tiko banayo gochi guturwania matanga gosaria matanga bana litukure goro ekero aba musubati na bana bane bare kweni gwali aseseme ya bonchari kubatukana bari banyorete umbasukano bumorero sumuro bwatigete nyumba yabo bakakwa bantu mbakwanete umufata Jeremiah atebete bantu mbakwana abantu boka bari gukwa umuntu biye gukwana dasense meyo numugabana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati abantu bagakambuye mono abana siasa bari ngomba kwane amaine chinkwana chiri ingora ntachire oboruro gete guseriberera getase amatanga ko kurikerengana ya matanga ari arenge gali bunyando amaine no matanga yoboruro sana nabantu mbale no boruro baganti kumanya ninkikire tumulirori eboigo yani amangana na mangi ekero konyora bakwe namabagaya mono kiro muntu ngo cyane birengerera byaye nando andake kwanyora moire abiga bwatu muchando yo ebirengerari tofauti wose yani kwa pamento bororo ngana yo gukwana matanga ero nebwenete edigereri gusana ane no rugongo rwa Gusii wose nonyene nsi ya Kenya nkoro ngaki abana siasa no bagotumika libageri bona bachiko korusana yamagosa sa matanga bamaite ngati morai wito county ya Kisii na bwata mamocha agitiga none para gitetera rosiku takomote biga ari no akoganya matanga achikukwanero bona nyora abantu bisi ebense mejiga yo morai na bali bense meriende bashaka kongusana naga kwe guchi murungani insa yiga kwanyora ngakino ne abantu basoire kubura none biruko abande basoire kurwana gabo mbiya sana se engane ejo aro yoko kyani chinkwana chiro chikeani gukabisa biasa na umanjo murigereria igomanto dabane karora se amatanga nabo ajikwana bagira kwando kinererio gukwana mete ntoje tena bantu mbakwane kyande abairi nabasani mbaroro chikoranjiro lakini ngwana kyora kwane ekora egwa ribaga ngwana kyora kwane ase amatanga ekiagera mbale munya onyonya na bantu baikaraneti amangana ari umurero abantu nabari kugikidinga naliri lakini ekero kwa ribaga ekiara ntoja totebena bantaro oikaba ribaga lakini tigabaye ribaga rio kwa engora bakwana amangana aming engora yoka ekero munda kwa ribaga gukwana matanga tariko kwa nkyo gukwana nayo kumodredi na ninkyo gukwana mande hande by values by the fact umuntu arora kwana matanga aina no boy negeti umuntu sobo semya getu sana no moyo akwana yoka akwana na kinyago sirasirede na bara umuntu arumora siri sana onyore na okwanire ingigere medino na matanga abantu no mogosoma mwame meta matanga ane semina aneka to kwana matanga tari to kwana nyagosira kyanyagosira re okure tari koigwa lakini oneka pasta kurandia tari kurandiria bari oriokure ni akurandiria bari moyo bari asamata lakini komenta nayo kera chinga tocho kore anseseme no meta banta bange watinga ate banta bange bali kwana igoro yorios lakini aba chinga kechi na bago tokie orionya onyagosira chinga kechi na bago kwana maya amayaye ekerale moyo andakemba motebetinga amaene ge igambuyo gutura ikinyuro mbuyo kore binto ose mbuyole mbuya chimbu chao ne chingiya lakini riri asirire na borengo bunarenge igo chinga kechina bagutumia yani kwanyora ngai bago kwana obuya obo andake enone no yo nyagosira lakini bon nyagosira bono tako igwa
lakini oyo ra matanga nere ntubale tori moya na buto kuigwa na buto kwane andaka ya buna Brighton kwa maite ose nyagosira na kiarenge bono oyo ndocha ocho totebia onye nkora tere bite ebikore biga byobusaria abantu bawa kwa masasi kani nini abantu bawocha baro nebirengera byabo ebingao bakwana bateba yani na chinga kichukonyera abantu abange bwate libakali ogotogia amaina amatanga mange nabire kingo ngo ikirana mondo ibitere gotogi wale kabisa ochoteme ochotema ayo ikirane yani imbatemete sana gotogie mondo ochire oyo rachire na dio konyora eri tari ya kumbe konye no bwate kabisa bia sana birengere to konya koena na kirede bande gotojira matanga rulango kwana kiwo kwana ore mibali batigara unabona wali asesemo ya bunyando omuga mwako tigete no mwana mokalia waliponea ometenye saba emeke mwana mokesana abone tuko basabira nyasaye anyare ka kole minkeli ekiara baro bachi batigere na bono nyasara anyare ka kurwanira semeye kyagera mete bono nirina obutukimbokoru tumanye ngiringana iri akorakanete lakini mugabana bwe county ya Kisii na tete na bono esali miriro yabujire giskuru chinga ande etheriko establishing kiasa badana bwangoiga serikali ya county ya Kisii ngobe keremiro byo ebeke chigal chukuri mimoro kire sub county elinde naliyo bera ikere no ene krolingalia korende kola kwana tonna abantu baga chino ne nyumba no parateyo asegali ereke abantu ndina abandi besiti na bona karo kwa kino ne nyumba permanent tema kwa kino ne dirisa asura so kere to beka chigiri jones kiato kumanya emergency yekorwera tolende emergency nengo na bakare wonte bwegali kurwa sema komba kefo dena abantu goikaba beke ekaro kwagaje dume kange mbino nyotige no ene dirisa ya moiga to beka chigiriri buna jiskuru erinde na libinto bono beta sareke ase ekrobia metemo mbasaka no turgonyo bara turgoma yasenko chore igoni gokorenda kwarende binto na in case kera turbane na kyogora aina semeria bonchali nalo jino mugabana tete na jari rechi para chichita raera nene mbakwa ndino murai bwense chije chiere boigo echiria suneka ya berigeka na tete na babekire anga 20 million yojigo kore chire yo ya adaraja jire yo ya suneka asense meyo ya abonchali tena tuirenge county Nyamira ndoro chumugabana o Nyamira nanda to zikirengona barabate tukomurusi obisi bagutume siasa abase twaroche mo konyo ye eso getibe na goteba ya nchitimbu atibo bwamate bonde na mangana ya gutara isiko gaiga ona nimbwatera nete nabaiga na eso getibe na kwanira gateba timbu atibo amate bonde osema ngana ayi mo goteba chitinda ya kora tinda usikana tinda beka bese ndeyo ko tsira abantu abafite tukumwaka isiko igo nande twaroche mo amaina magendro bona soire korakanyamira asabwa tugetamari yo gwetani chiribu emeronge 3 neyemo abugora agochichinya gitari au imeye county yo ya Nyamira asabona arachikokonya bamenye be county ya Nyamira wose nonye chinya gitari chibono nkonyora chiro mweso kyagera konya barire bakugenda batumwisiko bakwenda bate bigumario goteyo bono gochakira rero bono gokwanya gitari manyanga mario go narororo nyagitari ya chinya gitari chon siri Nyamira gose chinya gitari ao metete na bora nyora ayu achite chinya gitari gete totebe akagenda nonye ngo sawo kwende mogirango akaenda nonye yani amario go narasinya gitari neta bata nchonsi mabinya gitari igo kwenda Nyamira amario go narororo igo kwaroche no mwanchu murigere kwaroche naki na bwatu gite ebyo sana igo murira mugabana amos neribona bwatu gita mariogo 31 million more than 31 million mariogo ayo kerabo eti serikali ya Kenya Kwanza yikora uno murai bwense de gura muzo kwene kuna nguru bari jibese mapema gochiase ikyombigirio kwa na mariogo ya kemsa elide karo chikaunti goenda chianyora amariogo ayo chiagora chianyareta ase chikaunti au eigati yali mugabana tebira begire ase county na boigo komenta ase county ya Nyamira twaruche aba commissioner judiciary njata retense meju kwa ene kingaki ebigambiro byense mebire abwaso mo governor asabete
banyale komentu abakori emirimo anene judicial yani magistrate abo bachikobera ase bigambiro bire asense mu Nyamira nene kigambiro kyamanga nabo iko kiri kyabo basi burabu semo ya burabu goma chimori ya yuna aragenda tase county ya Nyamira anaka twaru kwana mugafana na ndete kwana siasa nesegetire asoko wabisi gadoro jumo debut ne Dr. Gesami ondijo Gesami James ondijo Gesami eso kiri atene reta usikar dina mangaraka kidende to borani na wae bon ingi gonya kirete ningane riabe diara kobana bono tango mugafana nage tusiko tanganye to kwana wono ni ingi gonya kirete ginagyo ker arabu ni wena gendicho konyingio kirete oja kukwana boniga abuna se county ya Nyamira konde siasa negende kubwata inse asikado ya Nyamira kono tumanya aba MCA lakini kwa ria se body ya mwe ya MCA bali go bwate bate to kumwaka sibare kwa sakasa moda tena gopa wana siasa tuamini wana siasa ayaba kukwana agose ayaba takiteko kwa ego tole mabana siasa nabo okonyorana bagwatire umotwe umuraibu na etaroche komenta bwase asabana siasa tuamini twaroche mo gavana yomo koru West Pokot atengaki siasa to beso kubeka nkoro oranyola ori no magavana ori akabere fo magavana ku county ya Sinigishu Jackson Mandago no aboni gani garo mo senator abu county ya Sinigishu na nere oromunya kerobo ase committee ya mangana yo bachano ase county ase national senate boy gontoroje ase senate yiri tukore karo ta Mandago mba nyoranete no mwasiri wichisemi sekiri mbak macho karo kwerera igoro ya mangana manyete asinyagita ase university ya Kenyatta University of Kenyatta kero nebwate section ya Nyagitali akiri mafunzo taraba mono kera kuboluna ningi wikabono abana bakwe murunga nina masomo taraba ase ensemi itukuri garo ni gore ngeri tukuri abalimu gosa borokya ensengima abalimu asimwabeta gasmo korone ngia rero nabuturaba bekire chosho utawekana abalimu nabaya banya gwoka hiyo tutawasi special education itawekwa kwa tuwekira sense twaroche abalimu mba tuo moyo gosemba basegi tune sense moyo ya serikali abwase bamente tu abalimu bande babachu kubakonye mirimo asoko gendera lichisemi we motwe imeyense ya Kenya twaroche mosubati Nancy Masharia na tebete na bwatugete gosina tebete na gochakira tukuri rero ngo chikomenta bari kurika abalimu ikori tukurera serikali chichiko chaka kurika abalimu imeyense yetu ya Kenya nabo igo na kubatenga mbya mona asemiremo bakorire bachikwenda kurika abalimu rende bachikwenda kurika abalimu komenta nyene byombe biri byanat mbya dede na weka bawadene na kyombe kiriyo kurika abalimu eri wosegeta chisemi kugenda moto bagatanga konye chisemi chikugenda yani ekero monta abagweta chisemi wika babwatirane nari chikosugumo ase enchire erendonge Ebiasano manjumuriga ngwe gatorto babe kire special education abarimu nabaya banyago katoke kasenseberie batu kuno manjumuri nyorana lero Friday free Friday gatora senseberie bwatoke to ngotera kyote to be kirungero kyote to be kiro produce itari chonjo akone kule bintu byonse gogo javire asenjira ya berwe go morai bwense Dr. William Ruto oja kare taro ya ebene asensemo ya Ruo Nyanza Saujudare County Homa Bay Migori Siaya ikirawajo awajo gitara ji county ejo kimagendero lakini asensemo eri ya Sondu nigo abantu bandete gusiro bwabo anekro community crisis ya jakire kati ya Ruo na abasingizi asenseme kadoro jafarai bo mobwasi miro moja bakora oraraira murodinga matakarua akaronso msioka yujini wa maro bakomo chingane yo badena ntogo chuwanja egento kerege segetirege siasa ine Arochenge segetirege siasa para bandi bago segetirege siasa murai bwense na aro bereti ko tara sense ya Nyanza hari kora adiga liberalira sense meri ya Nyakaji line county eri sense meri ya Nyakaji era boa mede inga county ya Migori ali era boa liberalira boa osina utigata ale tu oro rekera bandi mama de bono murai bwense na kora kanye ka tora agenda sense meri. Okay, otara ko morai bwense na ana akena ene kinga obekiro morembe akwana mangana yo morembe asense eri ayiro morembe ase chinsemecho cha Sondu eri abantu nyale ko bwatira namo negente kia akira gotara go cyari tumanya ngaki
na ngo ikara abantu aba banyote go ogwaku ko iga se chisege kijiga chimbebe asenseme ya sondu nere buya atare aikororo ane kinga obekiro morembe asali lakini bana murai bwenstari wago chi murai bwenstari wago ago chinsemecho jutara lakini nere buya gende kro libere ligendrede kro bana agaro abande bomo bwasimiro bajo tena chisege chigendrede asenseme yiro chisege dirige siasa ambara bya bago sigeza siasa andi bambure murai bwensina gatia babunga bagumubone murai bwensina kora atiga libererira akya tubwate omwasiri boboleni bwebe kidure kindege oyigo ikaigora otumeta machoni asenseme ara badwa ya korena ya ngakimoto mama juni amange achiroro asensemeyo ne riye na murai bwensa ari kora atiga sabali omorembora ikyarere genda chikuri na magendra na bantu banyatagete okay esabali unyibangire nabakwenda safari yaye lakini naratume abantu bokubeka omoremba sensemiyi eragendera chinseme chasiaya chinseme cha game asali koenda kuigura amagenderero kuba amagenderero tagotinena na aiga enemiroberi yawo akorete guso ukorire obangire amirobe yamatukane lakini ene kinaki omorembo bikirugari atume abo bisabaye boborendi baende babeka oborendi ose babeka omorembe asensemiri ya sondu nari aragendera none sabari yae buya Besar manju mariyo Ndizi vekartanda tego kwana yu abirato to kiwe gegoirera serikali ose abarai bali bama wasimiro moja bakurawa na Suna East member of parliament na Junet Mohamed akarakubolina ninkigeragere motome abanyamajoni go chi ensemo ya 80 egrabantu bako subumwa na gosunyunjo asensemo ya son egire kwenda takoboli na Opiyo Wandayi bakubona ninkigekogera abantu mutagotoma amajoni jensisiko ekero Kenya etambwatyo mona bobo saga ngabona bono mwasunyunta abantu basimiro moja kero bali kurobegana bono aba ampabwata experience bakara jensisiko nyoro nande bwango iga tume nyerigo se task kuzeria rostiwe no murai bwense ari kuligereria amangana yabanyanyimba naki bategete kuligereriwa yari kurawa na former Chief Justice David Kenani Maraga mbare ta recommendations za George Okorwa igo borojena amangana ndade go kwanwa anene ebisako yateke kurwana ngiragere odoruo bata kurwana abasigizi ngiragere bakurwana wikabone hande naba nairots bale ekyara bale tubate na komenta na babiri bakumunyengi eno morembese gegetambi lakini bwangoiga lakini bwangoiga na litwa neki riberere riri konya komenta una togosiko toko buna bogo kyankyo nankyo aliri konya komenta na komenta na sensemo iye murai bwense ko bwatuka robotinga wanchire amacho nachigotuma amacho ni gocha sense enseri ya Haiti ndoroche ekyombege sepimbe byokwegera obwene bwa mwanya bantu haki Africa mbese ogeti siko bagatebanga eyugire mamincha nerichiko lya Kenya gotuma amacho ni gochi chinse chisiko gochi ko beko moremba senseri egenta batetena irigo baragania serikali echikubwatiri chiko lirase constitution yetu ya Kenya ko eriko ko igirano no amagima ya amachoni yetu ekyagera kolengana na twasomire gose twamanyire ego twarigereri asenseri ya Haiti nigo babwente gukwanira nabo kabamanye ngoyoko okusegeta aba begwa abayiga bakubolyo moremba asenserio egento batetenga na ubuka babwente gukwanira kwanza bamanye umuchando boka amanye abanyene inkike kogera erinde bamaye konyara kumanya ngakibako gukura umuchando bagateke ekerengere cy'umurai bense kubwatoka amachoni bwango igo negento getabwatiri nerichiko Ndigoraki bekwenda nekra babunge bakubolina bono batakire barige barakwandalinganiria sebunge magaro sengwanjira na machoni agende asense ya aitiro kino yorena amachoni talivri tangania kurwa sense yedo Kenya mbajite Somalia mbajite sia Congo barikara sense Congo kromura ibinsa babwatogete bakagenda parliament kwana tikene kyosi ostairi ribaga ryugo kwana go Kenya ibintu bine bibigo korwa parliament etari kwegwa ribaga buneta keire kubatiriji go ndondo jena wikabaji bagende asense ya Haiti Kenya na bakana batakana serikali ngorana ya amwire okora ebirengere byabo inde gutuma amachuru ya sensemeri ya itu majumari sorongorwa usintwa roje mu county commissioner we county ya Kisii na aboreti bali bamenyete angene chindoji bali bamenyete asibaroje na mbure nyinge baute yiri nino isegotwa abere isikuirira basiriwo banganye kurworo
na bali pamete asangene jibara pasuki kurwara egere mangana akagere na bara atike kubatka nembra enyinge yekere gojugotwa ndoma tusingo jero tugosteri goju kwerende serikali ndara gobega jibe semo chijo konya amaava ali arato ekane kubatka nembra mugavana mo senator ani ne serikali ya county ya Kisii ya bwaterende ne serikali ya Karorojo mo county commissioner we county ya Kisii nere eritaria na ya chir tomanje na ki eritaria tomanje na ki babe kiremro abo igo niga atebetenga bali bameta se imbara bari ye chipara nigo chipara chigo chikoroswa kugarigwa anene irio kobeka nona sama chago tirimbokira ege indate tenga basuke korwaroro bae serikali iri baga ne kyombekeryo ge chipara gya kena ba keri baga iri bacha koros chipara echo kwane kinga mebasokano metenga kiyembura oboterere no bonge mebasokano tirigo chukwane kigosengo chukutanga bale mebasokano make asechinga kichiga chimbura yetu igo eyo ega neri gotu omotinyo oyo iga lakini de Kenya edo bwato kwano kongingi batara korera bwegoroje baotena to ganyite ba action etakire gochekiwa gotekiwa na ekire to korigereri bagote ya bakenya gosaba menye bi county ya Kisii basuke korwari asibali ingai baba bekire bagochi inario ribone na ndeta bwati amachibo ikabona majibo ya mbona kana takuria Ndizi TV na bansu sinyora ntorase za mitandao Facebook tonyora Ndizi TV News digital bwega sinzemo ya YouTube na watonyora Ndizi TV zo nyachinga kina boto tweet @Ndizi TV News bwa kereka kiao getu kwetera se namba ya 0792192334 ina namba ya studio semambi jaboniga koto turanda sense media check kitorora mbare baswire as studio anekra mboto bota mashabiki do timu bana kosa team following team chini ya maji na team diaspora mko wapi kiongozi Geito German Gayol na Ken Gisemba uko wapi umetuma SMS yako tutaona hapa kama imekuja ekero tumedena hali kono medembo tukogati ile saa angerange saa 6 iga lakini ndengo ikamole mwara tubwati asema bia uko ndete turanda sense ya check asini turaramba baso ile meyomoro video karando jeni ndima chabe kurwa skimu chebungombe ligoma na wakilisha show Nicolas Ogata na kuronya songe stage niko ndani motomo bekera watera kwa Makori monene by Evangelist Nicolas Ogega tuko pamoja adhiano walimi yomoro very good morning oyo kuna Dolphin Morada na good morning Brighton Dorcas and Joshua let us thank God for it the new bright morning new day and the gift of life and his protection and guidance. Let me wish my parents, children, brothers, sisters, friends and all fans of Ndizi TV to have a blessed day. I'm rocked in until the end. Play for me song Bwana Ataniaja by Ben Mukaza. Joshua we amesema kwa matomo bekera odera goliwa Bwana Ataniaja by Ben Mukaza. Asensemo yechi semesi ndochi good morning my team Ensakia. It's a wonderful day nyasa twanchire twarori tukoria rero mbuya mona seye biro indeed we need to have self discipline waiting ebwato ke tutwa stress za week kidogo lovely weekend ahead to all fans wa Ensakia korwa Nyankongo Junction getting you loud and clear asante sana SMS yu engi yabori oyinge misovi motangi oyinge misovi motangi kurwali asinzemo ya Nyankongo out there wali mimoro bero Togos Kamotwe good morning Brighton Dorcas na Joshua good morning to you. God is good all the time. Free Friday here it is. Pole kwa wote wamefiwa na wenzao. Arogo Chris imeyanza kikorwa Bogisero Raganga. Good day, we are preparing to go Amatanga to Keumbu area. Pora sa Amatanga yu yamona SMS ase ensi ya bonamambi. Es bon mamanya dana good morning umoralia Brighton na Dorcas na Joshua niko ndani na Ensakia kerwale numurgi wa Yemeli mora ekarabali kurwase semeria Nairobi Rongai na tuma salamu kwa wasazi dadi Noa Nyakego na Mam Sofia Gesare kuro Nyandiba village sense ward no nde imeyumuro very mpaka umeri yesana wasiri mkwade na good morning Brighton na Dorcas happy Friday watching live from Dua Katalia kuna sisi hadi tamata the West Banduka na kumochera na good morning watching live from Border Hill Nyasaye Boda Nyasaye onkonyi na rolitiko linde kukaneria team silent batware emambingia pamoja na wanafunzi wote wa Boda Hill Academy asubuhi njema na tena watie bidii kabisa. Ken Gisemba then watching this Friday. Good morning Joshua Dorcas na Brighton. Be present this free Friday. Joshua Ken Gisemba kondani amechacha ndani ya nyumba kama kawaida. Edwin Omwenga then akorwa Kajiado. Ken Joshua amesema ya kwamba amekusalimia pia. Sawa. Edwin Omwenga then akorwa Kajiado present watching live Brighton. Sawa.
Asante sana ekimosebani onsera tena kurudiana bonchali makimi present with the honorable Onkendi Choana awadana apigania nchama ingie kwa ingie ndani. Asante sana kwa niaba yake Susan Dirma White Simba Yaliana Kifansi Kelly Adhima Douglas ujumbe chesa ekemoni kiane Paesami Okengo awadana ekemoni kiane Paesami Okengo hiyo itawaendea yendele kikonsevani oseri maturidi urejadi atana watching live from Nyachichi Secondary School kuna sisi ujarubira matana watching in from Kisii Isaya Nyantundo Masongo Soikamau Machakos present at the annual rime yumroberio asimambi jaboni nchirabu na bogonkonya semeyo ya Facebook kama umespata utaendelea kunende Deira Mogusu ondusa na Naomi Korwa London Pomachoge Brabu na onde ime Ensakia na imbusiro engia Steve Nyatigo yobeshobesha kefa nengo osire Kennedy Onsembe yobuchi Uharo Evelyn Umbaye embundoma saisi Fred Nyandika Mosioma Petrus Kemunto uchumbe mwenyora Deira Mogusu onduso na Naomi oye paswa ime yumurobere Ndochenga good morning. You deep Nasanya, good morning, brother Brighton and Dorcas. Good job keeping it up, listening loud and clear from Nyakwa area New Village. Na wategea watu wote na watakia siku njema nawe pia. Oindi monde asanyo, mwete ndibone asanya. Anafanyanga ile kibindi gine. Muganyiri tuko lia Jumapili ama egesinga kiama sen. Kabisa aliakona tere midundo ya amangana mayasana asensemeyo ya Jumapili ya tisa 10 na ibere mpaka jinsa inye oyu ndipon wana ensagi yaye nilitukuria chu ya Jumapili kara kwa tere maseni egesinga kia maseni itukuria Jumapili ndipon yasanya bayo naniko kurukiria amangana maya akorwa sinsemo ao nere reporter Meandis TV. Oigo yobeshae following you live nikiwa Nyango so Teresia Ombogo, good morning Brighton na Joshua Nikondani hadi mwisho from Saudi. Asante sana. Teira Mogusu onduso Naomi Korwa Randani Bumachoge Borabu no inde imeyo Ensakia embusuro ingia Steve Nyantigo yobesho besha kefa nengo bosire Kennedy Onsembe obuchi ogaro Evelyn Umbaye embuni Thomas Saisi Fred Nyandieka Mosima Beatrice Kemunto ujumbe mwinyora Teira Mogusu onduso na Naomi oye okugoro kwembadana na kurwa ikenye gesusu Nikondani awenda tutubate semambi yaboni kabisa da kuna sisi hadi tamati sagisa kaya tena good morning watching live from Bumachoge bwa chaji sengera rio jungo with my beloved wife Judy Munyangi na abana babo Emmanuel Mochuru na Samuel Sakayo without forgetting my mother Stella Sakayo akobadena basoa imeyumur mauta tena totume amaiga bochi as sister Kerensia Kwengi sister Jacqueline Nyaboke sister Josephine Monjari sister Joyce Nyatuka madam Elizabeth Nyanduka Omboya na Indo Irene Sando na Indo Evans Nyakambi ujumbe ba kongie ikebago bokong kabisa Dafiken Olina adeva nigo ngotweresi keresi Moro anasema kutoka ile sehemu ya Moro asimambi ya Aboni. Lucas Ongori kurwa bunyame urumoso Nyasaye bwanche twabo kirebuya no indi miyomorobyo na baba kubwatia Osoro Masese Joseph Mukuru abarugi bane Sofia na Paris na Daniel Meroka. Biasana manjumuri ya mbari wakati ya mbari mandate utumaji SMS chabo mature dure jarida kuna sisi asemambi jabone sisi mawa liruma white susi liruma white anasema ya kwamba akona sisi bia mwana manjumuri ya karanda utuma SMS yao asemambi jabone akwene kina tukona wewe ukona sisi ekiagara enero TV wansubo mause mpaka omwario kabisa asemambi ya aboniga Jacqueline Mokaya agoteba no alime yumoroberi asemambi yabana tena Brighton ngwaneri Joshua batebina imambia enkia no tolenere mpaka omwario biasana se agotoma uchumbe yao gochesi Joshua mesalimiwa kabisa asemambi yabone kwene kina ukona sisi Edwin Machabe tulisoma yako kuna sisi Judy Nyaboge adana kuruma Simba mbokiete buyase Dori vino tulisoma yako tumosome good morning kurwa mabachonyaiwa nyumbani tuko na sisi tuko na nyinyi na sisi tuko ndani hiyo ngoro nsameri ya Nyamira Nicholas Yogani ndisoma yako Kinyi Dismas na Masamaro Nomo Samaro then mark presence from Kerenyo sub counter store to igena Itambe Osamaro Brace Priest Nichese Ekerandikian Joshua
utamwekea kirandi kiaya ndika chini utamuchezea kirandi kiaya omwana emboshi au deba kuna sisi hadi tamati grafin mora matoke kurwa amatierio bwakire se baba ikarolime yomroberio bwensakia abono mambia Kegima Kemuma nchumurigereria gendera gutuma SMS yao asinambiri gabwa screen yao nabo igasensemeri ya Facebook na Ndizi TV News Digital nabo igasensemeri ya YouTube Ndizi TV News etunyale gosoma SMS yao tumanye ngano ture ase omurubiri obwensakia ase ribwa elimo nchira tokoendera nlochinge biro bikonya gosika na togoska twasuka gochia moto tomenga tunotore amo asomurubiri obwensakia Thomas Sobokea de una kurwa timdaro great south the ndani kabisa. Let me wish to my brother Evanes Nyamboki quick recovery who was attacked by thugs in Echiro Sengera Machoge. Pole sana Thomas Sobokea de na agaruto mengora gochia simu mromo abo onyalde kabo saganwa nebibago alias Echiro ya Sengera Machoge. Ebibago na ino irangora Diego atakia abantu bwana abantu bono boko ngete ngwerigeri bare bono na ute konyora chibese aso magoko amagega iyo ni mbaya sana na into tokigeri ngana bune Godfrey Ayunga araga watching live from Kangemia bwakire bya Sibrino tunatha na morning this TV fraternity from Makori County ni kondani out there ba alime yomroberio ase emambi ya aboni yo brother Sibren oyo nere brother yane enene awagisha kwamba anakuanga ndani ya omorobe mbia sana bro yakaronda teko tubwatia asemambi ya aboniga nindoje Thomas Aboke tusoma yako Godfrey Ayunga araka ntwasome yago Thomas Mogusu Onduso na Naomi Oye ntwasome yao Rebecca Bochere oino ndoje wadana Ensakia morning ukabeka kamo chigeta butimete sana ka omogaso safi obwansu amaene kabisa nabaga neri Good Friday amaiga atatu au dana maiga atatu Dorcas Makori na Joshua pamoja na masabiki bila kuwasahau pia ndume yangu Caleb Korwa Katal au dana ndume yae oyo Rebecca Mbochera au dana ndume yake isalimiwe akakuna Caleb Korwa Katal Joshua na Faith abana bane wishing all student success in the exam abana ngo ero bero samatem krobakar kwanuru amaya na Rebecca Bochere oino abaroki aboni borachi kucha ko motinyo ogocha motinyo na abande motinyo ogocha anene matem mama for bacha kira matem practicals about bali basi bisi bonsi ndochina bagendreke kepshe baujo chaka motinyi ekero form for ba kore yona ya grade 6 na KCB baujo chaka ekero form for ba baisirgo kora lakini ndende metengo tanga bargo kora abande bagendra ko motinyo yega preparation ya matem negendrete igo abantu mo abana chinga kichingororo baomoyo bakonya asibaganiriti mo bakonye amayigo chinga kichingororo ichira abakonye sana kokora egintu kituko nga revision gosi kuinyoria inki babire bagosoma to SMS ya umwanchu murigereria igando syasoberete irintunyale kunyebeka sembeo ase egekekega Abia sana mwanju muri Ndizi bekerano tubatia semambi yaboni ene Ndizi bebansu si umroberne Ensakia oyo kogasemia okumanya nande okwabosemia asemambi yabana sisi mambo ni matatu educating informing ena ako gotebina naraliande dokoragana ime na isiko ya Gusii mwanju muri ene Ndizi bebansu bausi totado na sense mirinde yestudio to kwirana to kwira senzemo ya magasidi no ikuragense ya monenu si abona mambia to ikatora sense meri yebwato ke producer Joshua haonde ya kwamba abegete bitindi sana alia le amepanga kabisa amepanga mpaka imepangika emeino part 1 emeino part 2 amepanga kabisa abarimu nabaya abegete emeroberi kabisa mete Joshua alia awikobe komo siki omwansu kabisa ngotera kyogane tikobekerwe nabo tutumira uchumbe yasemambia boninginde obekerwe yakartorika chika kichiri jia asa 1:30 adia sabari banda tutubati siseme mitandao tunawashukuru sana enero Ndizi TV wansumsi tuenda siseme studio tumaikwenda na baadaye tuenda sisemo ya magazeti Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii.
nero nganje nje na mwanje te abantu yatinga ngora bichokoro mutu asini bakora rero kabichogete site kali asini ngaba naro nyabeta ka gotero babe para na bana bafoga nyabeta pore gaiga ngora como bana ngakia konyegere style njubona ninyago goteirie tangu igwe bana bagonte nyabeta ngoro kunyabeta kwarure ngumbwa ucherusa komana nomugako yakese monene nyo inche na koruke tinga kokapucha oganga yani ekire ngekogoro ko serio mugamno matamangi nabo atenere nyabeta omurigereria bwa televishoni ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubuncholia bwao ase televishoni ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio bwikere abarigereria kurochi county sana na ibire echo chira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echo chira se nyumba ya Brighton apartment ejire busyo bw'ekiro ya embassy ekeroko gende nyakoe Oktoberfest Boda Boda Express Counter chiduka cha Uhuru Superstores Limited niguchire no mukoko gukorentera Boda Boda Express Counter yirengia bwanko na bwiye kuruwa bukori ubuya uchiase chi customer chabo bono onyaje no mogendio Boda Boda gendie pipi yao wikase chiduka cha Uhuru Superstores asomo tinyo yo 10 uchakireta likyemo wikajita likyemero tuneyemo yobore kende gyonsi wetera si counter na konyore biewa au biebusa na boigo reflector jacket rebranded genda ngwika siduka ya JM Towers Boda Boda Express Counter oveye nigera horo ngwike stock yeroro ya halire terms and conditions apply Uhuru Superstores Limited the people's choice guaranteed lowest prices all money back karibu nyumbani Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonko bogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Makori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo ikoye nyore Ndizi TV nigo turene kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Omurigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria nambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubiriyo yeito yonsi chinsemero ngebere nene bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotageto tumanye asubwango mono abwonda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire n'abasaki baito baikasuri na kubekora uboti ubwo asembeo emesa yamangana maya ya Ndizi TV nereyo kwabekire simu yawe ime
Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wago tumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bare certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabu atebirasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bare A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na bugu wakana ngora boigo mbabuate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabuate birasi nigo bare omuchubo sungo Gusii Dulux building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na buko bakresimi asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusi. Bienvenido mancho Mario Ndizi TV katwara sense meyende yomotumogana Joshua kode aberata tekratwira sense mamadukani twara manyana ngaido chiko kara kende ngayora korobonjeri eyo na to twara gotebia una Ndizi TV ne rwansu buna botamena to gotebia na gotagete onote tukura biashara biao usinotagete oiki no bate school no driving no bate nyagitari otageta abantu bamanyenka yogotoga Ndizi TV no ere ende tukira bantabanga tutare asamaga chaito asenze ya embassy new Brighton apartment tutaroro otwe biashara biao ya seri gurilense kabisa ende to tebya abantona metendo ko kera tora bantabanga to batena nyagitari yonjimbo era asigete skuru de yonjimbo era asigete hande digo na liye de to abaikere no ko bate biashara binde yo to talere asamaga cho a new Brighton apartment eyo toka sensemo ya embassy karibu sana na katoto kwenda sensemeli ya magazeti. Kutoka swa sensema ya magazeti imbwate gazeti ya Daily Nation abo asendo chiringana limwamu limorikeira bawaziri bali babete bako ruchenju kwa kose bako sukiwa just chinsemo chirichinde abo asego tebanga end of the honeymoon. Togo swa gati totenga President William Ruto suppresses move to demote some of his loyalties in a Wednesday night. A cabinet reshuffle has been seen as a signal that no one is indispensable in his administration. And the head of state men yesterday said their bosses will not hesitate to sack those who fail to deliver in his government. Akero chiwe sameria gazeti yu egoto enseme yo page ya gatano limo na gatano kabere niko mora ibwense atinga tatiko chiko nyako kwengusa ngusa ekirago chi korusibali bago chiko batariko chiko kole mirimo ase serikali yae umuna mwaro chembale baule tu ngaki baule tu chinsemo gete ase chikwizara echo chikaigu ase abantu gete ase enseme yechuizara unatokoligeria ase chibicha Moses kuria nigaruse tuku ase enseme ya trade akairu paka public service boigo nano yo kabairo mo governor we county ya Machakos Dr. Alfred Mutua akairu paka ase enseme ya tourism oyore gose oyore enseme ya sports nera babu na mwamba nigaru auletu enseme ya arts and culture ya etu Mosubati Aisha Jumwa nabo igo Zakari Njeru nigaire tupaka enseme ya Amache na Penina Malonza akaiwa enseme ya EICC boigo Paul Kiprono niga aire tupaka enseme yebimeri toko sase engazeti yubo igontoroshe chibicha chomo pop asigu kurasa enseme ya Vatican nigo agotebanga pop makes call for renewable energy necessary transition to clean energy sources such as wind and solar and the abandonment of fossil fuel is not progressing at the necessary
says Pontivo. Yuagotoka ase pejeri ya kabere imeye gazeti ya Daily Nation abo stoko chukoswaga tina koligere limono. Toko charara baka ase gazeti yo page ya 14 negota ya Kenya made 130 million reverse calls in a year says the Safaricom. Ekyombekeri ya Safaricom nego yatenga bono kyaro siri chibesa milioni emiye mone merongeta to gwetera ase simerio waka ko reverse call ekero ku reverse call chibesa nche chikobitoru na chamekire egento batenga ni go cha mentre faida koru ase charinge milioni merongeta neveri na isato oika silingi milioni emiye mone merongo tatu igo de ase ina se report bwa bwatogete igoro ya magendera bo se asoko gendera kwa sensemeyu ya Safaricom na togo skamotwe epechi ya kana enige gotana clashes elite bado na tole ase pechi ntangani ye gazeti ya alitoka kirito konyora ase pechi ya kane to konyora ase pechi ya kanya ya kana enige gotanga elite police squad sent to Sondu. Interior Cabinet Secretary Kithure Kindiki transfers officers from the clashes hit Kisumu Kericho border following deadly attacks amid blame game by local leaders and the politicians. Igumo igweta umancho morigereria nga amachoni atumiru asensemeri ya Sondu eliachikobe ko morembororo mu waziri wo borendi wime Kithure Kindiki otumire amachoni arora edinda achikweneki oborendi babeire asensemeyo egento bakagirete ngake niko keko segetwa nabana siasa bensemo eyo igono chikwesomera mange asepeji yakane na tokwenda asepeji ya 8 ase gazeti yo ayara ko tokorono niga maize wheat import ban relief for farmers. The government has banned the importation of grains to protect the local farmers from cheap imports. The decision will only be rescinded in the event of the country experience a shortage. Nigo wana serikali ya tikire gochi ya 40 chibando gose chinyake koruchinsa chirichesiko ninde kwegerera aba Kenya torora arigeria gazeti ya The Standard tomanyana ya amorikira se gazeti omanjo morire ondisi bekarotanda to komunikasi semamba siti na botamire ngo tware gazeti ya The Standard konendara go ikiromba bandere to tumaje SMS ya basemambi ya boniga nindo jongunde odfather na good morning Brighton to kande Joshua wakire we watching live from Nyangongo Primary near Tenacious Apple Center with my love revive Ferista and my beautiful daughter Anastasia and my response sister John, without forgetting my supportive parents Mr. Shemonguni na Madam Choice Biyaki tuko ndani hadi tamati show iko fai kurito yara aliyasema ya Nyangongo ange na Tenacious Apple Center sawa kabisa sana nkunde Oliver Kraus Girao nyakesi na good morning to Ensakia tuned in na ya Etengo leo unijese song ya Fik Young egento ekia ni enjoy nayo sawa kabisa utajesewa baadaye Charles Bonali Omwanja agoteona morning Dorcas agoteona morning DBJ igamine di Dorcas Brighton na Joshua Charles Bonali kutoka Kigweto hotel sunekani kondani kama Free Friday ebwato kesiku nje siku kwa Brighton Doro Joshua Kebati Frida Abigail Farin Osero Amisi na wote wa Ndizi TV family kwa familia yangu na wao pia siku njema tataka changa mama Mura na mama ndugu sangu wote Paulo Mogubo Mironga Daniel na my honorary sister Divina na wapenda nyote. God bless you. Kwa niaba ya baligwa kwa Ndizi TV na mimi tumepokea hizo salamu asema mbi yabana Grace Yangwenyi atena morning president na Dorcas getting you louder and clear from Gichauri Nyansiongo. Biamono majubalia habari wakati ya wale wanda tutamaje SMS yabo weterase mitandao yaito ya Ndizi TV News digital Facebook Ndizi TV News inasemo ya YouTube. Tutomere weterase namba ya 707992192834 Ujase studio yangu ino ikasi yosedi ya The Standard asimambi yabone ekrando jiringana li mwamuli morekerebna ama bori ataratwara machibu ngandate ko bori igoro yoko ni watereka mu Kenya ase ndojena omo wasiri bekanja ya serikali nere njiguno ndungu nibona radiribuna emerobelio nigo ya bekirwe eyego chikoira ose koira ni atereka mu Kenya gochi ase aba Kenya nigo badana mpara aba Kenya mbara babwate shareholders zibari bwate egetalie kanene ekero telecom
Kenya yatakire kwoniwa gochi ase abanyabiashara abanyene korengana na barabu gose kaseti ni morikirete igoro ya Pandora Box na kia serikali ya nyarede gekobeka obiashara ebibyo kwentereka Kenya ase inse ya Kenya yunaro amurikire ase kaseti ya Distan bego kaseti ya Distan ni morikirete na kim bono aba brai kiama gya ODM gose balibare inse yo mabwasi miuro moja bakura wanarera Murodinga Mata Karua Eugene Wamarwa amo na Mwangi wa Iria na kibanyareba wateabuna chisegi chire asesemo ya sondu nigo chisegi tirige siasa buna chisegi jitindiete no nyumra ibwense ka Robert go chikokora osiko koretaro ya ego chi aseseme yo ya Nyanza bono ni gondo che chinkwana chigandete kurangirwa no kuiwana asensemeri ya Mount Kenya anenekero murai bwense akorete erishafu gose akoreta monjeryo ase barasa la mawasiri gati ya bari banyarde bagokunwa kurwa asensemo ya Mount Kenya ngamona Moses Kuria alisuwa home Rebecca Miano abarokane buna nigo bakunitwe kuru ase ensemeri ya Centro ase bonjeryo dugo jijinsema awakorende nyora mawasiri Moses Kuria litukure goro na kwanedera oteabuna ereno nyunganye diwe gochi ase gochi ase ministry ngao area government delivery akabole abawasiri na hande bedenyisa bono na irwe ministry yo wikamo chikorera mwarira na tiganganyi ko trade na investment lakini bono na achire asengo chiko chekia emirobiri serikali nyura abanda bange batete na Moses Kuraniga aitwe ministry enkong yani inigaro sitwe ministry engia kairwembe ya ministry ikolengana na batati ni ministry yebwate chinguru ikiara na bakwenda origiri chipara kiagajirwe amajinga kiagajirwe it's a bag of ministry ayuna ramurikiri na bono ensemeria Mount Kenya ya bekire mirobelio yogo chamo anenekero oko ya Mountli abete asensemeri ya Barasara mawasiri boy gaseti ni murigedena na kikombe kiriyete service commission Kenya dikeko sherekia litikolia balimu karokia bekire emirobiri agosira balimu asense ya Kenya ninki kyo chikuirera edora echikoba osomonto chigotwara edora echikoba e crime asense ya Kenya ayuna murikira sekaseti entangani katora chiganyara ase ime toronya omobunge orongo nigobono akarego sukuma lichikobe kubuna omonto ratowekane na 1 omonta chigwa kwe fine ya 1 million nakawachigose asibwe emiaka 10 asechera nakawachigotooka kabwate foreign currency hema minjaniri chiko ayindo jenerya sebechi 10 ekaseti ne atestale ayunaro ayiroborito asebechi entangani konengo igaratorgo chime torre narali ayigendere kwegwa oborito omwanju murigereria munana kumanyanga ase gazeti ya The Daily Nation aya amurikire bo igondo chinga ase gazeti hiyo motu kabisa mba kwaniritingana ya telecom questions linga over mystery Emirat farm. The sale of telecom continues large from controversy of the following election or that the company will now own 6% stake in the telco deed. Igom mwancho murigereria mune company ya telecom yabetege ko ira baira neretibu ose yani una ya serikali ya etete yabetege ko bekomero serikali ya Kenya kwanza yabetege ko cancel ose ko bitore meroberi yo niko baga tukweboria maswali amange nabo iko kurikire nga ningo obwate chisha singa ase company yo abwaso go chikonya nyorera ase page ya ase gazeti yu no chikonye somera ase page ya 5 Doko swa ime ase gazeti yu na nakumanya ama pop exhort agent action on the climate omo pop Francis na nkoligere yale usinaga neti amangana ye climate kinyale koligere lumano na boy gogo sirwa asate birabuna nigo arachikugania gose asabire baligereri ase ebintu biribinde bikolenta energy ime asenserio kwana kinga lire gose oje njikwerire nkolego chikoba koko nyara koko tsarika mono gose koligereriwa ase obo imemo anene kero ndate ko kwana gaseti ya The Standard the gaseti ya The Nation nelina fatkan mba begete karo kiabo asige korawa na Bob France asa aba raibe be dini yege catholic bara sumu kutano yasaba jo kwana mangana yugo chenji kwerire boy karwa jo kwana na kika kanisa catholic yo chikogendera osire meroberi ase chinso chirire igoni go bara asense meri ya Rome Italy asense meri ya Vatican
Tugusuka motu ase page ya gatatu ase gazeti ya Daily Nation ntoroshenga Joy Maribe to know their fates in Kimani murder trial mwenyole ekina kya Musbat Monica oyo beteka konyorekana ka asiritu mabwaye asensemeri ya Kilimani ni kikendrete ko osenkigendrete ase bigambiro bya inse yetu ya Kenya ase oyo omukagirwa Joy na Joey na boigo oyo rengo moriki gosomo omoralia Jackie Maribe ase bagochikumanya ngaki kineki gochiko konachu ase ekigambiro ime yomochi o Nairobi boigo ase gazeti yu ntoroshenga dumped at birth from neglected prepartum baby to a star on the tracks omo menyokyo yomo ime yense ya Kenya oyo manyeka inebuna Wycliffe Kinyama trains for Budapest World Championship omwanchu morigeria omuminyokyo yo nigabeteka gotugutwa chinga kyanyo aiboletwe ekera aiboletu ka konyet matuka etaraika tende akabaka gotugutugo sega agatiwa se amatoke ime lakini abasabari abaja bakamoimuki bakamoira na kumorenda goikaboniga oroche ale eng'enang'eni asensiyo ya Kenya yubono sayu morikeire mono uyugo chikumyoka ase amaminyoko gose ase mechigo sole chikare asensemo ya Budapest echuchiga asa abwasa gasa ine kwegeria asegeti kyamo international togosika motwe aba bisa gotumwa sensemeri ya sondu omwanchu morigeria ihono chikwesomera mange abwasa abanyanyimbo bagendete kobeko borendia sensemeri ya Nyanza eyuede sondu asekindiki atumire abanyanyimbo na erikwene kinga baene kiringa oborendi nkonyara gose omoleme konyara gotoka nuko iwana asensemeri ya sondu anesemo ya Nyakachi asa abantu babere bagosiria magimabo nabo iga bande gotigerwa chingoma chintinde Ebesa no manju mure krongo girani asika seti ya testana de beji ya kabertor na lenda takumurkerwa ne ribna basubati babere ni oba chire asika mbera sibako soere nyagitare ya mo bunanigo utilized no valis yabo charostu maminja nelichiko asebana baote abune kroba chite nyagitare yo nigo mangana yu akoretwe asemiro yabo maminja yugo Taiwan kwabo ne nyagitare sibana babodi ekambiro gotegaringa ne yo na konyora oboene bwabo ekatondeta asika seti ya kabere ni gemurgetena bono eskuru ya St. Teresa's Erege girls yego toka seskuru ya Banyaruka ya St. Teresa's Erege yego toka se county ya Kamega nigo ya nyadeke go sie kwa nene karaba rokiwa asabarokiwa seskuru yo Banyara bakonyoru buruire butaramanyikana oikabono aseba chete asinyagitari abakorende nigo abamanyi bamangana ya afya baterena abana aba nigo Banyara bakwa disturbed psychologically asebono ba eskuru ya sekirwe kiagera bono obutukiboende kogirirwa igoro yingana eyo karongo charali kase beja hatu manjuberia imugedena omo koliemeremo oyomo asebengi uyonyarede igakobutwa nigo bono akarego saba ebengi ya family bangi mwaka na 717 million kubatikana buna nigo egasi ya erete kubatikana nobolimo bwanyarede bogo kwanwa asamatuko alimaye korengana neni gate abuna ogosiri kwa egasi nigo gwasareti gose ekeranyarede kobekerwa mangana yubolimo nigo yagerete erietari ya eriga sareka asigo ikabona taranyora emeremo asibono atebire buna netakire anyarga kwa 717 million asinginja sareti gwe erieta togenda kartonda tasebeje yato nimegedana bonde county yo asinigisho nigo yago keire igatambukero gyo mugavana gosege serikali anene kranyarage kwenana era Kenya Library Services gochi ase county yo kurengana no mugavana gwe county yo Jonathan Bill nigaterna bono ine rejira yamo yogosira chisemi ase county yo ya wasinigisho ekwaji ebeji akanende beji akanende mugedana abalimu awo nigo osaboroke awo nigo banyorete ebyewa awo litkwigoro kubwatikana naki bakodire buya asama temo manene yense ya Kenya eni tukurigoro ekero bare gochengera amangana goseri tukoria bali ensegima nindo chegaiga
mwalimu Moi High School mwalimu onene bwe Moi High School Kabarak principal Elisheba Jeriot oyo niganyarika kwegwa ekewa ane ekero anyarika akora buya asobo korri bwaye buna umwalimu omonene gati abande mbanyarete bakwegwa ebyegwa ao ase ensemo eyo ekero ngo charali kasebe jatano iri murigede nabono nigo yatebe nigo ababwatani abanyarire bakobori sababu bwatani ba mabwasi miro moja nigo babodi serikali na tikababwate babeke byara bali bagendete gusegeta kisegi asensemeri ya sondu bakora abantu murayibo mabwasi miro moja rera murudinga matakarua karonso msioka amona barayibande nigo babona nigo bateruna engana eyo ere asensema ya sondu eyeirire abantu abangosiri bugima bwabo nabeko machikona ekomachikorekana bali bago segeta mangana ya bamanyire asibabori serikali gwetera egwisara y'uburendi bweme kubabwata na kubabeka byara ase birebyo mo center bwe county ya Kericho nande ole senator majority leader Alon Cheriot niko bona bodi abanyanyimbo okwena kibuna mpali kwegemea side ndeyonsi kwende batinyo bolendi asensemeyo ya asondo nyere na abantu abangi ko basiryo bugima bwabo ase ensemeyo boyige gaseti yine murgedena ninki yekoirera Utayego somana ngiye koira amangana ya yubo saga ne okaragana sesemo ya sondu yasome asebechi ya agatano gaseti ne ya the standard ingo charali ko kasebechi agatano mama ko Dorcas to Andrea se gaseti ya the nation ne limurgede na bechi agatano memurgede ngibona mudabadi anyare agende ta konyora ligesa anne karande ta konyora chinguru chinyinge ya serikali ya Kenya kwanza anene karanyar de komenterwa wisara ya foreign ne diaspora affairs ase obisiaye oso soma mangana yo nigo bona otebana ke nigo ya mokonyire auchikoba bono achikoba no eno munyangongo asensemeri ya Western ayuna rondoje amurekeire ase gaseti ya gatanomo egaseti ya the standard bigo ase county ya Nyeri nindoje nemero belinga ndete kobekwa sugusira abaremi bekemeriye chaya nene kroba uchikonyora ligesa lieponasi erigoro mono ase omwaka oyoiga ngorebe jatano kabiri ndimbegena dishafo ingobono yanyegeiri ensemeri ya Mount Kenya anekra manto barkurase mabara kurase county ya county ya jikorda omabwa Mount Kenya Gusii Central bono batebina goikaba chukwana nerio yerimo ende bamaye suka gochibosio anekere kuma chikorana bari bakorwa sensema ya Central abanyegeratiwe aserishavo yakoretwe no muraibu ense Dr. William Ruto yebarasa lama wasiri ekira tukwiranira ase gazeti ya Daily Nation pechi ya sita nabo manyabo atangani nga ani aba waziri bali babaite bako sukiwe birogo inse abande bago kinwe birogo nigo yabaire kiro kinga ondete yo chuwanchereliwa ekyagera aba waziri abange nigo bali ase ensemo yo mo raiwense ase bono nkoligeri gati abo omo deputy president niga abatebya aba waziri abo akaba warning nga ondete yo chikogendera kobera ase wizare yo ase usase serikali ase nchira yo bosani igo igento gekoringa abasani bale igo nabasani bale guchase serikali nabuge kogera bale ase wizara ase serikali yu bakole emirmoro egento bono kya kiringa ondete yo chiko kotigwa akonye tuli go chiko kokora emirimo yao ase nchira engikiranu ostori go chi bakore egasi ebwenete ni wora chikoba ko wakwisiko amangana abikira singa sete yo ni wora chikoba ko wakwisiko konye turigo chiko ikirani emeremo yabo toko sukamotu ase gazeti yo ase pechi ya gatano kabire Ruto begins Nyansa to amid split among local politicians over the development visit nigo mora ibensa kagere go chiko talera tinsemo cha Nyansa ase etaro ya magendero asensemeyo nigo boigo abara ikuru ase ensemeyo ya Nyansa babwate obotutukanu gose babwate ogotaiwana bwechinkwano egati ya bari babwate nkakibago chikumora kumo alegania omo orayo yuense na bari barasensemo oyo mo rayo wikyamakya ODM onyoro mwancho morigeria ensemo ya Nyansa nensemo gose enambene nanige ekumosira omorayo wikyamakya ODM oyo rera mo dinga nigo babwate birengera au ikyagera
mora ibwense buna agochi gotara senseme yo nigo basinyere na kiba gochi ko mo aligane oigo to kogenda motu ase gazeti yu page ya gatano na gatatu nige gotenga relief for farmers on grain imports omwanchu muri kuna nakumanya bwatangani nga aba Kenya bagose abalemi asense ya Kenya banyorro mweso ase okota ase sekali gotanga gochia korenta kimeri kolenta chinyeke ase enseto ya Kenya anena ase ebituma ebyaba mo kwenekinga eserikali njate bangane chikoleta ebituma biri bya bakubika yelo ase emonu weke kusito kubiruko bigocherondoro ono mba eserikali nja yatenere moroberio yo erio kwa abakenya chinguru gose kwa abakenya omoyo bokogendera konya chinyeke cyabo ase bagachete ase chisto cyabo mumanchu muri no chikwemanya manga ase gazeti yo ase page yo ingaki abakenya banyorro mweso ingaki bago chikonyora libagario konya chinyeke cyabo ayiga Kenya gose bago chikonyora echiro nabo igoto kogendera ase page ya 10 ase gazeti ya The Nation ni gatenga state yet to identify a regard illness Gusii says bado wizara yechisemi gosomo waziri wechisemi na genete koringoria enkike ireto oborero obotamanyekaini ase eskuru ya eregigates eyo egotoka sinsemo cha Kakamega oboringoria mbogenderete gokora gosobo tukimboka sayine korigereriwa ase eskuru eyo nabigo amarwire boigo tinyagitari nchairete chisamples kurasa abana abaroki abo eri ubachikoene kingabanyorire inki gosemo chandoki ora ase enseme gosingi kerete oboroire ubu gwatika ase eskurejo Biasa manju muri niwa ndata kubwatia muroberi bwensakia semambia boni gachitarikini sano ne momotenyu komi mwabirubere ne meronke bene soto asumuroberi mwokabuso yokona kuno korose rit kuliao muroberi bwensakia gardona chosho ta kurasan samende sta kona kuna malugine chivicha gojere asinjira bene kartura sekinge sekeri kemagasestin kwene kuna kwa nyorire aberatato alegenda koba asensemo ya magaseti asemambi yabona bimana sano ndata kaje semesien mawotena mukona sese asemambi yabona Charles kutoka Nyamira Amazon Hotel tuko ndani niweke wimbo wa Utiso Taliborogi na Masabo Amazon Hotel Nyamira tuko ndani kabisa sana utawekea baadaye kadoji kwenda sense meri yebwato ke free Friday mwanchumuriria ninojege gana rodana lidi nyaboka odano ali mejomoroberi salimia mashabiki wote wa Ndizi TV na otole mejomoroberi jaro William anasema ya kwamba watching live from Sensi Kisii Isanya tundomosonga tena Soikamau Majakos present niko na nyinyi hadi tamati kwa Sevani Onzeri anasema ya kwamba kuna sisi muko na sisi mombege na chimbekere bweli viki yangu utakewa baadaye ekaroto ikire asinga kiyo ya ebwato kitangwera ni asika seti ya the standard ya semambi yaboni yango tebina lende koba asebeja atano gatoto naona ikire ekubolia maboli na machibu maboli ataranyora machibu ikaboniga igoro ye serikali igoro ya tete koni ya mangana Telecom gochia sensemo ya Emirates naro abwati machibu go ikaboniga ekero yarenge motinyo gatano mwako yoigani go Investor AMO Johnny Ngomi achietu gaseka mbrekero alikoboria ekiombegeri gyo kurwani obokurumi kera tangwa asoko mubwata anenekero usekanete igoro ya 6 billion igoro yenganeye ya Telecom ayo na mange somere beja tano watoto egaseti ne ya testana niko charali ikase beje 10 iri murgede na bono iri chiko ne boda chigwetwa iri ko chiko betereri aba Kenya wa fine igoro yogo twara edora ose foreign currency sendo gym kiombegeri gia kotu Kenya liye kwa melinga neyo bunanigo erachiko maminjwa ya abwene bw'amanyabantu na investors asense yeito ya Kenya ekigambiro nigo bono gikari kumobolia omo wasiri o mining nere mufia akabakara kumoboli na anyare gakwerera naki agochikogenda go abukibu gosikulinda omwana oye boisiko yani ko musubati naro yo mugara gabuna morayo gose kabire secretary on haete na mweto mwana na bono usijiro abukib bono ndoje korenga na Kakamega senior prince magistrate ni gobono amoire amatuko goikachitariki isano isato chumotienyi oikomina kabira anyare kago kwanana na achigosotia manganaya na achigo maintain omwana oyo oseka mbero karona ki giekona cha amangana ayo oni weteno mwasiri ibona ainyorira kongu yore muswati yatena yaya omuntu gete hapukibu yo mwana
ekero na etwe omwana na omwasiri oyo o mining nindo chena asensemeri ya Machakos se county ya Kitui no chena ba MCB county ni obajete mamincha no koboli kumurai bwe kyama kyawe bakaronso musio kikara badina yaya kora kanya keringana digota ku mwaka isiko mo deputy governor bwe county yo ya Kitui Christopher Nziru korende korengana na babwatani abugo saba MCB county ya Kitui ni obachete bosio na ku mwaka isiko omo deputy governor we county yo ya Kitui kutaka kuchua mengi esomere asiga city yo ya the standard page ya 12 boige page ya 12 ni mudena bone kyombe ya judiciary ni go kyarobeire gojikobeka gose kwagaja ekoti gose kambero ya ase county ya Kisii kyo gotumeka 1 billion Kenya shillings ekaraba jiba begire meroberio yo gochikwagaja ka kwana mangana yo nere chief registrar of the judiciary Anne Amadi ni gobana aradiri buna babekire meroberio yo kwena kiuna Kisii ni gyochikore ni regati ye county jiri chigo chikonyora ebigambere biye onyero ne kigambero ye county ya Kisii niyo kyagaje 1948 buildings injiraria usama gajuna raria agaje 1948 bono nigo ekigambero byabekire emeroberio geochiko agacha ekigambero ekeya abago ni gara diribuna asensemeri ye tagorokot iyo toka sensemo ya South Mugirango bono nigo egendete kobekerwa equipment nandi ni jeja kaba operational ekole emiremo emya asensemeyo ya etago asinjire ya mogose iyenda ainara endete kumuregerwa asigaseti ya testande karotorigeti gukora kurwa sensemo ya magaseti Togo chikokora asensema ya Daily Nation ndo chenga page ya 12 ni gotenga TSC Faith Teachers for Exemplary Work. Nigo ekyombekerige okubalika abalimu ya TSC yentege ko banyora igora abalimu asa abalimu chimi isano nemerongo kyanda ababete bakunyura bo bene asensema yo abande na kwegwa ebyegwa nabo igo nigo batebire buna niga borokiwa barachi konyara kwegwa amasomo yekerero nabo igomba chikurigereria na gosira chinsemo chiri chibwate omechando gose muchando bwa mache nabo igo gose ekiangazi imeyensu yetu ya Kenya nabo igo umbachiti gosi ngochi bari gosira abarokia iri bagendere kwa na amasomo amayamono imeyensu yetu ya Kenya tokagendera motwe tugocharoke page 14 ni yote bana Kidero era City Hall Chief of Staff faces a caution over 22 million ka higher debt nigo yorenge governor we county ya Mero ya Nairobi Kidero Evans Kidero wano oyo mo bwa abakori mirimo baye niga go chikonyora inga ago chikoba cautioned ase chimilioni chimerongebere naibere ase didenilio abwate. The High Court allows the Kalis for farm to attach the set politician George Wainaina over the unpaid debt of 22 million arising from hiring several vehicles while served as the chief staff. Iyo nebyumbiri agakorere ose aina madeni yari abwetega kwemu kichinga kyarenge okora ase OBC omotire gose aba chief staff we county ya Nairobi chingaki omora oyo kabeire governor Evans Kidero alenge ase OBC yuiga se page yo pekile habit Kenya ndayo 130 million reverse call in 1 year ase engane yo nabamanyabu maiganga company ya Safaricom ligo ya bairege kobeka obwaita wa chi milioni gwetani emerongo etano mo echuche irire goikachi milioni emiyamo nemerongo etatu ase omwako yo wetera asenjere yo waka esimi wetera reverse call egento kyabago kairanene ase chinga kechiga bakandete gochingera gose bakandete gochingera customer week service bakandete kurigereria ngambiri banyorire gose ngwa kuki gose elos kibanyorire asenseme yu ya Safaricom igoni go bago kirege kyo nabo igo nigo banyorire obwaita obwo bwa 130 million waitera ase reverse call. Wewe mwanjumuri de tokorran seseme ya magaset kole de ankominyo kiasi kaseti ate vareo asenseme ote abuna bali bagwete ligoli asenseme bawasiri bali mura ibwensa de kago chenja gorengane kaseti ya de taivareo ote ana nigo bakete ligoli Moses Kuria Alvin Mtwa Aisha Chuma
Benina Maronsa na Ababuda Mwamba ngakibagwete rigo ndambo kwesomera gazeti ya Taifa Leo ekero murai bwa mwasimiro moja karode gashawa una nigo ari haibu nigarobo soku gokia sense nigo sense ya Kenya ni haibu kwa inchi mwanjumire sari berebetu ya myoki nanto kwenda sense meriye bwato ke free friday tatukora bwa sense mema sitikete bana bokwa nyore gazeti ya bwanje debwe somera sobogale na bwanje the Daily Nation the Standard Taifa Leo the Star the People Daily eri bwanje Wiki Citizen elibwanjete bona bokwenyora into twalenga senjera yoko ya chutia asenjera ya mogose eyende bona turaumira litukaje matatu gosomera mangana ya magaseti kwenda seri tukorera yote tukorabo asense ya magaseti korene to kwenda asense meri yebwato ngotera kyote dobekirwe osengero kyote dobekirwe asemambia bone kabisa mwancho morigereria igo na moyo minto breach na watenga ki asobo imemanoso ase magazeti ayu ya Standard na Daily Nation na boigone ya Taifa Leo na amayanda mange bwimanye ayara amurikire na manga amurikire na mangi kegimayo agena tokogene kiwasensitu ya Kenya lakini kuna tokoso asense meri yebwatuke asense mo eriyo mwerio aseri tukoria rero nyara gutomogotera andonse aso turigere tikorwe nabo igo enyanyango ebiro kubya ebenyo ali bagari okwebwatuka twebwatuka nyole gwatumeire mesa igo mwancho muri no to twebwatuka senchera ere eyo bwamo to SMS yao otoba gotera kulitugo chukubwatukira ase mambi yabono Amaju muri toskene Ndizi bonsumo stokwirana tokwirana bona sense media miondoko ya ibwato ke free friday na Ndizi bonsumo si Joshua Kaskwako ukituerekesha kwa ibwato ke free friday Ndizi TV Ubwansu Bw'Gusii Rumba Imebubera ya rumba Wana mapangala utupatie nyama choma kila mtu mikono juu Wana mapangala utupatie kachumbari nostalgia emebulera the really rumba nostalgia negi ntoko igukego so apaka the bone marrow kiaso the DNA you know Kere Jumamosi Chinsa isano mibere nenusu Chamobaso Goika chinsa ikomi